Tadinya S1. Iya. Ah, terus? Dia sekolah lagi, sekarang udah S3. Itu merek. Ini kan handphone. Itu tipe. Sekolah. Mana anak? Mau kemana? Nyari siapa? Tadi mesen HP. Ini dia. Ini udah segede gini masa gak kelihatan sih, Bang? Ya kelihatan, cuman malu aja megangnya. Orang mah kalau dipegang biasa aja. Lu gue pegang miring ke serempet mikrolet lo. Kenapa sih lo sekarang merengut aja? Lu jangan pakai merengut deh. Mesem aja jelek lo. Kayak merengut lagi. Kenapa sih lo? Aku bete, Bah. Bete kenapa? Aku kesel. Kesel kenapa? Aku capek. Dulu kita banyak uang, Bah. Dulu kita orang kaya. Sekarang kita jatuh miskin sampai ayah kurus, Bah. Lu kurus. Lu kurus dari mana? Lu main kurus-kurus dari mana? Lu ngaca di pagar lu. Badan lebar begitu kurus lu. Bah, kenapa sih Bah sekarang hidup kita begini? Ya. Dulu kita mau kemana aja enak, Bah. Emang dulu lu kemana aja sih? Apa inget gak? Kenapa? Kemarin sebelum kita jatuh miskin, aku ada keinginan untuk operasi plastik. Pengen apaan lu? Pengen operasi plastik, Bang. Kan gua udah bawa lu ke dokter waktu mau operasi plastik. Cuman plastik gak ada yang cocok. Plastik ini gak cocok, plastik itu gak cocok. Gua tanya dokter plastik apa yang cocok? Plastik gayung, gayung apa? Gayung cebok. Lu susah sih, kemauan lu banyak banget. Kita kalau udah jatuh susah begini, banyak-banyak istighfar, sabar. Abah udah tahu susah bininya 4. Emang, taruh. Gue lupa. Berapa ya? 7. Pantes ngurang-ngurangin orang lo. Bah. Udah deh, sabar aja. Kenapa sih, Min? Kangen, Bah. Pengen liburan. Liburan kemana? Dulu kan kita sering liburan, Bah. Tangan, Bah, kok megang. ini gak disetrika apa lecek amat? Lu kalau megang tangan gue biasa aja, lu gini-gini. Ntar akhirnya gue pulang sobek aja. Biasa aja dong, garuk-garuk sih lo. Lu mau liburan kemana sih emang? Tuh Bah, Abah lihat deh. Waktu itu kita sering liburan. Lihat deh Bah. Menara Eiffel. Kita pernah foto di Menara Eiffel. Iya, terus? Terus kita pernah foto di Menara Pisa. Keren kan, Bah? Keren. Abah inget kan? Hah? Abah inget kan? Gue lupa. Ingat. Waktu kita masih senang. Menara Eiffel, Menara Pisa. Sekarang cuma bisa Menara Sutet. Coba dong, Bah. Dulu setiap minggu 2 kali Abah selalu ngajak ayah nonton. Kita nonton film bersama keluarga. Emang kalau sekarang? Sekarang Abah cuma ngajak nonton kebakaran. Gue sebenarnya bukan kagak mau ngajak lo nonton. Kan gue pernah tersinggung. Kenapa? Waktu lo nonton sama gue lo gak inget kata satpam, Bang, kopernya jangan taruh di bangku, Bang. Sembarangan koper. Yeah. Bah. Lapar. Ya. Kalau lagi lapar gini jadi inget dulu kita sering makan steak, sushi, pizza. Dan lu ngomong apa yang kedua? Sushi. Dari samping muka lu kayak kedebong pisang. Kita makan. Makan sushi, pizza. Sekarang makannya cuma sama nasi sama ikan asin. Itu juga ikannya buat besok cuma dioles-oles ke nasi. Biar nasinya ada rasanya. Ya kan. Minta duit 100.000, Be. Neng mau nonton. Minta. Di mana-mana anak ke emak dulu baru ke bapak. Gimana sih? Enggak, emang kalau minta duit ke emak dikasih? Dikasih tuh, lihat deh. Buah nggak jatuh jauh dari pohonnya. Dia cakep ngambil gue. Enak aja. Ngaca di bubur. Cakep. Ih, udah jangan berantem. Kalau dia ngambil sama lo, kalau dia ngambil lo mukanya, tuh kayak baskom selawatan. Dia ngambil gue, kenapa, Pak? Minta duit 100.000, Neng mau nonton. Ah, lu mau Lu mau nonton apa? Lu nonton film? Nonton bioskop lama, layar tancap udah gak ada 2019. Aduh, lu tuh mesti tahu kondisi kita. Lu ngapain nonton film? Mending bantuin nyangin kangkung. Be. Babe lagi kagak punya duit. Aduh, Be. Neng mau nonton, tahu nggak terakhir Neng nonton kapan? Kapan lu nonton? Waktu SD. Waktu SD Neng kecil banget, sekarang Neng udah segede gini. Aduh, wah. Dari dulu juga lu kagak gede ya. Emang yang bilang dia gede siapa? Gak ada ya. Kagak ada. Gak ada. Lu cuman maju. Tinggi. Tinggi maksudnya. Tinggi. Ini Babe lagi gak punya duit sih, Pak. Neng mesti ngerti. Neng minta duit, minta nonton. Lama-lama Neng minta nyawa bapaknya abis. Iya makanya. Ih, makanya Babe kerja dong biar punya duit. Ya, Babe juga kan kerja. Habis kalau memang nasib lagi nggak cakep ya. Iya, muka nggak cakep, nasib nggak cakep. Babe tahu nggak? Sampai kemarin temen-temen Neng mau kesini nggak Neng kasih. Emang kenapa? Malu, rumah kita jelek, Babe juga jelek. Lu nggak denger? Malu rumah kita jelek, Babe juga jelek. Lu sih sama orang tua kebangetan dah. Udah kita sederhana aja hidup. Nggak usah pakai, kalau ntar ada duit baru nonton. Kalau nggak punya duit juga jangan. Udah Neng di sini aja ya. Emang lu kagak demen nih hidup Aduh, kita? Kok tajem ya? Hah? Bah, itu apa tadi ya, Bah? Kenapa? Dublak. Ada yang jatuh? Kayaknya, Bah. Bunyinya bagaimana? Gedumplak. Mau duit. Gedumplak? Lah, berat amat. Ini ruang tamu orang. Orang mau dagang jangan mempersulit. Lah, orang mau usaha. Lu dagang bebas, ini kan ruang tamu orang. Emang mata lu kotok? Nggak lihat ruang tamu? Lu minta salah, kenapa di sini? Emang udah di sini deh dulu. Orang yang ngomong. Oh, ngomong. Ini yang ngomong. Saya kira ibu lagi. Bang, ini depanan dikit di sini, kek. Ini kan ruang tamu saya. Gue masih muda dipanggil kakek. Bukan maksudnya. Tadi lo bilang di sini, kek. Iya, maksudnya di sini. Jangan di situ. Di sini, kek. Maksudnya di sini. Di sini, Meng. Gitu dong. Di sini, kek. Iya. Ya kan seolah-olah gue, bini gue gak kenal lo. Gue kuncir nih kumis lo. Kumis segitu doang dikuncir apenya. Nah, sini. Awas lo nggak belanja pasti. Kan gue yang punya rumah. Saya yang manggil. Kenapa? Bang mau masak apa hari ini? Kalau manggil pakai surat dong, jadi saya datang. Emang manggil apaan pakai surat? Emang lamaran kerjaan. Ini kan manggil kang sayur. Iya. Saya bukan kang sayur. Tapi? Apa ya? Saya pengusaha. Waduh. Pengusaha apaan? Hah? Pengusaha ini pengusaha hebat ini. Saya aja pakai rompi anti peluru. Takut ada yang nembak. Anti peluru dari mana lo? Gigit nyamuk aja bentol. Emang gua anggota grup musik? Apaan anggota grup musik? Tadi bentol. Bukan, disambung bentol nih. Bentol jangan dipisah-pisahin. Oh, gigit nyamuk disambung. Kok disambung nyamuk gimana sih? Si Pak kali mau beli apaan pilih aja di situ. Nah, HP ada nggak? Nih, Bang. ada nih. Mau HP dong? Hah? Jualan HP kan? Dia mau jual HP nggak kali? Apaan ya kan? Ya kali mau masak, ya kan? Mau masak. Bapak kok ketawa aja? Bukan. Mau HP bang, bang jualan HP nggak? Aku mau HP baru. Orang dia mau beli sayur, lo kasih bakul. Emang lo mau tegrep? Lo mau tegrep? Dia orang. Bang, abang kreditin HP kan? Ada, HP tadi saya mau bawa, duh marah-marah. Hah, kok HP bawa marah-marah? Hadi Prayitno. Bukan, handphone. Oh, handphone. HP nih, pang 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 pang. Halo. Beng beng beng, itu namanya HP. Halo. Adit, pegangin lu. Saya mau ngambil HP. Hah, mau? Tadi kan diminta HP. Ada nggak? Ada nggak HP-nya? Ya saya mau ambil. Di mana? Ntar tungguin orang yang telepon. Oh, ada. Namanya nyolong. Maling. Ada. Itu maling namanya maling. Aduh. Salah. Mas jangan panjang-panjang dong. Jangan ngalingin, jangan ngalingin. Nih. Ini tadinya S1. Iya. Ah, terus? Di sekolah lagi, sekarang udah S3. Itu merek. Ini kan handphone. Itu tipe. Sekolah. Mana anak? Mau kemana? Nyari siapa? Tadi mesen HP. Ini dia. Ini udah segede gini masa gak kelihatan sih bang? Ya kelihatan, cuman malu aja megangnya. Neng kredit ya bang, boleh kan kredit? Ya duit aja deh, berapa duit? Bang ini berapa duit bang? Hah? Bagus gak? Oh bagus ini. Ini kalau mau nelpon tinggal ngomong, gak usah mencet. Ah, ya iyalah, kok? Enggak, maksudnya. Pencet dulu. Ibu namanya siapa ya? Mimin. Mimin, mamanya. Nelpon Mimin, nih. Langsung nyambung. Nyambung. Terus, ih nggak nyambung mak. Handphone nggak nyambung, nggak nyambung. Misalnya gue mau nelpon Hanapi. Hanapi. Tinggal ngomong aja, Hanapi. Hanapi. Nah, dia yang mencetin, ntar nyambung. Dia nama. Itu namanya dia Sama pencet. aja, dipencet dulu. Cuma bedanya minta tolong ke orang pencetin sama aja, konsumsi. Bang, ini kan handphone, lipstick dong bang. Oh, ada. Kangen dandan deh. Ada. Coba lipstick ada? Lipstick. Lipstick bang. Ada. Komplit ya? Mana? Komplit ya? Coba ngaca dulu ibu. Ngacanya mana sih, nggak bisa ngaca lah. Ini ada tuh, saya aja tuh. Coba. Kelihatan, ada nggak? Cantik loh. Iya, makanya ibu bakalan cantik. Kalau ngacanya di depan panci. Nih bu, ini dari luar negeri. Oh, itu kecil bu. Itu kecil. Kok kecil? Ibu usap-usap deh. Lipstick ini bu, ibu buka. Coba. Buka. Jadi bisa dibawa kemana-mana kecil bu. Oh iya benar. Punya bocah bukan kelihatan punya bocah. Bagus. Coba bu. Oh dia dicium. Apaan sih bu? Apaan? Ini apa lipstick? Lipstick? Apaan bu? Lipstick. Lipstick. Lo emang lipstick gitu? Ya, lipstick. Tuh. Lah masa saya dagang apaan bu? Ya lipstick. Oh. Nih. Lain-lain bu. Ini kayak daus mini lagi diri. Kalau begini, bukan daus mini lagi diri bu. Tapi? Lagi berdiri maksudnya, daus mini lagi berdiri. Nih, ibu milih aja yang mana. Pap, cakep gak Pap? Coba. Ah, kepegang itu. Pusing. Coba Pap, lihat dulu, cakep gak? Warnanya beda-beda loh bu. Coba yang ini ah. Coba, warnanya beda-beda bu. Si Pak mau jajan. Pelangi Nusantara. Yang mana Pelangi Nusantara? Itu bu. Oh ini. Ya. Kalau yang ini? Ini pelangi-pelangi alangkah indahnya. Lagu. Ah, biasa aja. Bentar, dari tadi aku minta duit buat nonton, mau dikasih aku mau nonton. Nonton. Gak ada duit. Aku udah pernah nungguin, Be. Gak ada duitnya besok. Balsem. Enggak emang, bukan. Apaan lipstick asem-asem? Ibu aja perasaannya. Perasaannya, coba pakai. Ini orang ngajak ribut bener-bener nih. Apa-apa mau minta lipstick kasih balsem. Bu, saya punya bini, Bu. Ya emang punya bini terus? Tadi nyuruh pakai ginian. Ya enggak maksudnya, Bapak coba aja. Ih, pedes. Bapak cobain. Bener-bener. Ini pada ribut ya, aku minta duit tidak dikasih-kasih nih. Minggu besok nih kalau mau nonton. Kesel, aku kesel, tega. Bapak tega sama aku. Kenapa? Gerobak gue diumpetin. Gerobak diumpetin itu gerobak. Iya. Di sana. Pindahin ya? Siapa yang mindahin? Ini ada di sini. Emang dari lo masuk gerobak lo di sini. Di sono tadi datang. Kagak, dari lo masuk kan lo masuk dari sini nih. Nih, ya nih. Nih lo masuk kemari dulu nih. Nih. Baru lo kemari. Ah, lu bayangan lu aja. Gua datang gua taruh sini nih tadi nih. Nggak bisa, Pak, taruh sini gimana? Bah, itu dari tadi kagak pindah-pindah. Dipindahin sama dia nih. Siapa yang pindahin dari santai tadi di situ gerobak? Ini muka-mukanya iseng nih. Nih, lu nih, jangan. Udah biarin saya yang ngalah ya. Ya, dah, saya ngalah. Dari saya ngalah. Ya habis kalau panjang akhirnya ribut, nggak belanja. Di situ salah. Ya gua kan naruh di sini tadi. Kagak, lu naruh sini, dari sini lu datang. Nih, awas Bin. Ya ceritanya gua gerobaknya deh. Nih, gua dorong nih, lihat nih. Nih, diam lah. Diam. Nih, gua dorong. Saya nggak bawa gerobak sate, gerobak ini. Contoh, lu tabrak nih ke sini. Baru lu puter ke sini, lu puter, lu taruh situ. Ya udah, ini sih saya aja ngalah, nggak apa-apa deh. Mau menurut versi Pak Abah Sanusi kayak gitu ya kayak gitu. Menurut versi emang bener ada di situ deh tadi saya lihat. Mau ngalah. Oh, saya udah ngalah, bapak sama ibu masih begitu aja. Gua ngebilangin lu salah, emang. Oh. Ini mau diperpanjang, Pak. Kalau diperpanjang, saya tadi naruh gerobak di sini. Ini saya udah ngalah. Menurut bapak begitu ya begitu, biarin di sini. Bang Opi kok bisa sampai ketombean? Emang dia naruh di situ? Gue dikata mindahin. Tahu tadi nabrak-nabrak meja kita. Pak, buat nonton film nggak bener. Emang itu gorengan tuh. Bang, ini kita butuh nih, Bah. Bener, Bang. Bu, ini penggorengan. Emang penggorengan? Tadi lo bilang Nikita. Bukan Nikita, maksudnya ini kita berdua butuh ini nih buat masak. Dia bilangin gue bahwa dia butuh itu, ngomongnya sama gue bukan Nikita. Ya tapi dia bilang, Pak, Nikita butuh. Ya kan? Gue lagi dia disalahin, gue lagi disalahin. Emang lo salah? Nih, dia. Keluarga lo yang banyak salahnya. Ih, kenapa jadi bobok keluarga? Lu nggak bener komunikasinya. Saya sebenarnya mau nawarin buah. Kenapa? Takut suaminya tersinggung. Emang buah apaan? Kok tersinggung mana buahnya coba? Marah nggak? Enggak, mana buahnya? Katanya mau nawarin buah. Tawarin aja. Apaan sih Pak? Bapak ngomel mulu. Bukan, lu tawarin aja bini gue. Buahnya manis, ngapain jadi tawar-tawar? Kagak, orang makannya nggak enak. Bukan soal. Lu tawarin aja, bukan buah manis jadi tawar. Ya, tadi bapak bilang begitu. Ini bapak keluarganya hancur nih. Oh. Komunikasinya nggak bagus. Loh, komunikasinya nggak bagus. Lah bapak yang ngomong buah manis-manis mau dibikin tawar. Lo kagak ngerti nih, dengerin. Kagak ngerti dari mana? Lo dengerin. Saya sama apa dagang buah. Lo dengerin gua ngomong nih, dengerin. Nih, dengerin. Lo kan ngomong ke sini. Bukan ke sini, ke istri bapak. Iya, nih dengerin. Bahwa ini buah manis, kate lo nih. Gua kan dari sini nih. Iya. Gua bilang mau tawarin aja. Lah kagak enak kalau ditawarin. Nanti akhirnya jadi hambar itu buah. Bukan tawar rasa, bukan tawar rasanya. Maksudnya iya tawarin aja, coba tanyain mau apa enggak begitu. Gua bukan bingung. Tawar rasa. Ibu kan mau tadi suruh bawa aja. Iya mau saya mah. Iya. Pak jangan disenderin. Enak aja sandarin gerobak. Emang gerobak saya sahabat situ? Nih Pak, sayur apa ini? Kangkung. Oh salah. Salah bagaimana? Kangkung. Salah. Saya pinter masak kangkung, saya tahu. Kalau ibu pinter, saya kasih TTS, isi nggak? Iya ntar diisi lah. Ini kangkung saya tahu. Bukan sayur kangkung ini. Apaan? Sayur mentah. Kalau udah dimasak, mau diajak, Bapak kalau diajak ngobrol begitu, ntar salah dengar akhirnya masalah lagi. Nih atu-atu kalau ngomong, ini darah gue udah naik. Nih. Lu kan nanya, lu kan orang lagi ngomong lu jalan. Nih nggak jalan, saya masih di sini. Lu nanya, nih apaan? Apaan? Gue ini tahu aja. Mami, iya Papi. Ya, nih. Pak ini jadi beli nggak? Papi. Ini kan bakul ini kan dari bambu. Jadi nggak? Bakul dari bambu. Buat taruh nasi. Iya, tadi ngapa jadi kayak besi berani? Mami, dia siapa sih? Ini tukang sayur. Saya mau lewat. Tawarin sono. Saya mau lewat. Ya lewat aja. Jadi. Tukang sayur. Nggak, Pak, anaknya. Anak saya. Nggak rugi jualan kue gede-gede begitu. Gede-gede gimana? Maksudnya apa kue gede-gede begitu? Jangan sedap. salah lihat. Ini kan emang dari pabriknya segini. Gak tahu, suka aneh deh. Tadi lu bilang anak gua nggak rugi jual kue gede-gede, kue yang mana yang lu lihat? Yang mana yang lu lihat? Yang mana? Yang ini, Pak. Lah iya. Ini sedang segini. Ini kayak ijazah di laminating, Pak ya? Bukan, maksudnya kan plastiknya. Iya, laminating kan plastik. Kotor, ya bukan beda laminating buat kertas. Iya. Ini kan kue, biar nggak kotor ditutupin. Lah, kalau... Temanya nih saya marah karena saya nggak dilihat. Wih, Mak. Bu, kalau ibu jangan dilihat. Tapi... Dibanting. Nyari apa? Nyari kue. Ngapain? Ini kue. Iya. Nyari kue, gue yang lu kelilingin. Tinggal nengok sono kue. Nah bapak juga kayak roti abon begitu. Pak, coba cobain dulu Pak. Kue anak saya beli dong. Boleh. Boleh. Ah, yang bener. Bukan ini kuenya. Kan lu nanya anak gue. Gue. Boleh dicobain. Iya. Kata anak gue boleh. Iya. Kata lu, yang bener tangan lu mau motek apaan? Kue. Ah, enggak sini. Kue. Kue. Ya kalau kue kan di sini. Ah, yang bener kan gitu. Iya. Lu, yang lu mau potek. Tapi mau jualan di mana sih emang? Hah? Mau jualan di terminal. Oh, Mami, jangan. Papi, kenapa? Nah, banyak bis. Ya kapanan ke sini. Terminal banyak bis, masa terminal banyak kebo. Hah? Enggak, maksudnya kan bis tinggi-tinggi. Iya, emang namanya terminal. Ntar nggak ngeliat supirnya, men. Kenapa? Udah ah, Cupi mau pamit nih. Kan kelihatan dari atas kalau bisa tinggi. Kalau jualan, mau jualan di lampu merah. Temen saya jualan di lampu hijau, nawarin tabrak. Coba ya. Tapi kan lu udah punya pikiran. Jangan lu ajarin. Cobain ya. Ya bayar dong. Hah? Bayar. Bayar? Iyalah. Masa kue begini 80 juta, Pak? Gue minta tolong nih. Nuker duit recehan buat nelpon. Gua minta tolong. Lu kenapa sih? Emosian mulu hidup lu. Bukan emosian, gue berkali-kali ngomong sama lu gak pernah diladenin. Bilang dong kalau ngomong sama gue. Lah tadi gue nanya sama lu, gue mau ladenin ngomong gimana? Bagaimana? Bagaimana? Gue mau telepon om gue, gak ada recehan, mau telepon umum di situ, mau telepon. Gue mau telepon umum. Telepon. Itu kan sikat WC. Kok lu ngaca? Spion. Spion dari yang mana? Kacanya mana? Hah? Kacanya mana? Ini tukerin yang itu palsu. Bukan. Lah kenapa kalau bukan kenapa nggak dipegang aja? Bukan masalah dipegang apanya. Ya udah gue beli deh. Belanjaan lu. Nah kalau beli ada. Tomat. Hmm? Tomat. Semua? Ya. Udah. Itu kenapa nggak plastiknya aja turunin? Buat besok lagi gue jualan plastiknya taruh mana? Astagfirullahaladzim. Lu kan banyak bungkusan di sono. Kenapa lu bredelin itu plastik yang udah ada? Bredel. Ini tomat bukan majalah di bredel. Perlu recehan? Ya. Hah? Kembalian. Ribet sama dia. Aduh lo. Kembalian nih, nggak mau. Gua lagi repot, masukin ke sini dulu. Orang ribet diladenin, orang diam kagak. Aneh loh. Mana kembalian gua? Tadi katanya kembaliannya nggak usah. Oh, siapa bilang nggak usah? Siapa? Hah? Ah. Aho, aho. Emang kayak lu, ah, ah, ah. Mana kembaliannya? Recehan ya Allah ya Rob. Kan lo mau recehan nggak? Lo apa tega bener gue megangin tomat? Ini ada nih. Ya tapi rusak dong jas gua. Rusak dari mana? Lah kalau hancur bagaimana berair ini jas? Masukin ke itu. Kemana ke Nih. Bukan dari tadi lu. Lu bisa pergi nggak dari hidup gua? Bisa. Bisa pergi nggak dari hidup gua? Sebentar doang. Gua ngomong telepon. Nah. Dia kira oli kali ini. Halo. Tadi nggak ada bangke. Mau duduk doang. Ya, kok lu nyalain gue? Ya, yang nendang dia bukan gue. Preman, dia preman di sini. Apa itu preman? Preman tuh orang yang suka, aduh, suka apa sih lo, mie ayam ya? Gua mau. Lu percuma ngomong dia sibuk sendiri dia. Apa? Nih di sini cuma ada dua orang. Tiga. Gue yang nanyain, gue nggak dihitung. Sekarang gue mau nanya, nih nggak tahu ya. Lu niat iseng apa lu punya niat jahat? Ame gue tuh usaha buat keluarga, gue dagang. Anak gue sekolah. Orang pinggiran, oh ayo. Lu kenapa, gue preman kenapa jadi curhat sama gue? Gue mau usaha. Kenapa disusahin? Enggak, lu dagang sedih curhat kayak begitu. Muka lu tuh curhat kalau gitu tuh kayak penonton bayaran mau minjem duit sama temennya. Ya gue mau usaha, jangan disusahin. Yang nyusahin siapa? Yang nyusahin siapa? Apaan? Lu jangan bercanda ya. Gue serius. Bercanda lo itu di situ. Ini gue serius. Ini gue serius. Enggak, lu serius kenapa? Lu serius kenapa? Ini pegangannya siapa yang ngumpetin? Gue, lu tahu sendiri kan? Gue kalau udah begini, gue nggak boleh ngeliat orang baru. Ada uang kenalan di sini.